The poem that I will be reading now is called A Tango for the Stairs of Diobali. It is a poem situated in Diobali, which is one of the older, more fascinating neighborhoods of our capital city, Valletta. Diobali is a neighborhood that, because of its devious history, has acquired a very important place in Maltese myth and legend. And it has a very kind of alternative appeal for the younger generation. It was considered for some time in our history as a slum area. Today, the rising Maltese middle class is aching to go and live in Diobali. So it has this very colorful history. And this is a poem about the experience of an old woman who was born in Diobali and who is revisiting Diobali after having lived her lifetime elsewhere. So, Tango for the Stairs of Diobali. Etli sabiħ. Jekk beħsibna ninżlu hemm isfel, se jkollna nitilgħu lura bil-mod. U l-ħaxpapis jistemħu mir-raqda, għax ħossu triqithom bil-galbu. Jifisdu l-indana, imissu dal-wiċċ li tant jafu sew, pallidu, iħarħar, għadin. Il-memorja tibda tinfetaħ bħal arbunett mill-arba tisfel sabtarġa ta' fuq. Il-memorja tistenbaħ bħal tifla granfata mal-pjiegi mkemxa ta' dublet. Tinja fin-numru 12 fejn tlift ismek, fejn il-sien wariħor ħafru jisimhom ġo ġismek, kurva, muna, puta, kħba. Il-bili għadhom stirati mal-art, fjuri b'balzmar, abbozz, affresk ta' tfuritek iħuf taħt saqaj, ifakrek fija. Tinajbla saħħa fl-ewwel pjan, kull tarġa maqbuda bejn l-erba' ħitan, kull tarġa li tgħix magħha nfisha, kull tarġa li wersqet f'kull xifer jekk ma ħabniex Alla jfissidni x-xidan. Kull tarġa dawa misruqa mill-filati ta' ġranet blaħin. Kull waħda bejniethom skos, biċċa, xi darba tabbow bil-pis tal-mument. L-adaġġo tad-daqqiet ġol-ġewżaton bl-amment, l-istakkati taċ-ċinturin niżlin bħal ħara tal-ħamim fid-Diobali. Għaliex ma nafx, għadli, hekk kif xavela gerbet minn widnejja u waqgħet mingħajr ċarġ f'ħoġor it-tira. Paloma negra, donde. Forsi f'tinġija tal-baħar li msallab jibki fuq il-qiegħ ta' sieħu li ħanxar l-arbunett u kien tarġa naħseb siħetna s'isfel net. Mind the stairs. Il-bokka tal-Garikor tiċċassa lejna kelba xieħa li tilfet in-nas. Beltna mimlija bihom għasli. Dejjem jawru l-isfel, dejjem ifittxu l-ftuħ. Taħt din il-belt sabiħ. Hawn waħda oħra. U l-vini ta' riġlejk bħal konsenturi f'qalb tal-ġebel intwow mal-ispiralli tal-linfom. Dak trabu xuqadin is-sara mal-koxox marsusa tal-belt. Bejn tħarħira oħra ta' nifisa maqtuħ, inħazzis il-profil tal-belt ta' taħti. Mijiet ta' garigori mdendla l-isfel, zigarelli perpru mas-saqaf ta' festin li issa spiċċa. Burn this house, burn it blue, so cold and warm, so cold without you. Demata tkakem, jaħbtu mal-artibsa u jxelfu ħolma
للتوريشن.